Heddi mae gennym hocysen, dinad, chwynyn deilen y mochyn, dant y llew hefyd man hyn, ac hefyd cedwrach. Mae'r ddoi ohonynt yn mynd mor dda da'i gily. Nawr, y peth diddorol yw, os ydych chi'n twrio am wreiddiau cedwrach, gewch chi wreiddiau dant y llew hefyd efo nhw. A dwi'n meddwl na pham i ni wedi defnyddio nhw mewn cymysg peswch, achos maen nhw'n byw drws nesa i gily. Mae defnydd arall i cedwrach. Daeth e gymeryd gwyddonydd o Wlad Belg ar daith yma ym Mhryden efo'i gi, a sylweddoli, pob dydd oedd e'n cerdded y ci, byddai'r pethau pigog yma'n gafel ar y ci ac yn aros ar ei flewau. Maen nhw yn bigog. Os mai fi bydde hwnna'n cerdded y ci, byddem wedi torri'r pethau mas o'r blew, ond y gwyddonydd yn goffo mynd un cam ymellach. A beth nath oedd edrych yn fwy manwl tan chwyddwydyr, a nath weld y bach ar ben pob un coes. A nath feddwl, beth wnaed y rhain? Achos os dwi'n rhoi nhw dy gily, mae'n anodd iawn i cael nhw mas ar wahân, ynddo fe? A nath greu math o ddefnydd lle yw'r bachgen gafel da'i gily, a nath alw'r defnydd yna yn felcro o feliwre a crochet. A nath y patent, ond nath hwnna eistedd ar y silff am flynyddoedd, tan ddath NASA yn ystod y cyfnod y ras ofod rhwng yr Americanwyr a'r Rwsiaid. A nath rhoi'r patent am y felcro i'r Americanwyr. A oedd eisiau rhywbeth arnynt i'r gyfodwyr wisgo yn y gofod, gan fo botymau ddim yn rhywiol iawn, a'r zip bach yn lletwydd, ond wedd y felcro yn neud y gwaith. Felly, ond dwi'n wych i feddwl, mewn clawdd yn agos atoch chi, rhywle, bod yna blanhigyn nath ysbrydoli'r ras ofod ac yn gwneud meddygyniaeth da am beswch.